El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre.
El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio. El sol quería bañarse, porque tenía calor, llevaba el calor por dentro, la luna se lo advirtió. Pero el sol no le hizo caso, ni siquiera la escuchó, porque el calor que tenía le quitaba la razón. Y hacia el caer de la tarde se tiró al mar, se ahogó, al ver que se ahogaba el pobre. El cielo se oscureció, las estrellitas lloraban, lágrimas de compasión. Se puso el mar todo negro de tristeza que dio.